Hile All India Radio Kohima. Jolo dene kenni ne le sesheti, keri thü jolo kong kentsenda. Nagaland le ntsanyu nyu no nye mhungung ge chenhu kati rüzü kehü tsü rhorhi 1000 Days Campaign keri tsingü tsü khinshü shibin. An la Ganeshan le Phek Sorkari College Cultural Day ka bin o zo kethü le lesü kesü deno an pfü agenyu mo akazü phin rüchüno lo tse zo shü. State Health Department le Mon lo Kiphire District huka Birth Waiting Home rhorhi tsü thushi ti binyo tse Nagaland Health Kilonser P Paiwang Konyak le zo shü. Nagaland le nthu wang keri tsing thü nyuphu pfü ketse ka shi rüzü kethü Antenatal Care ANC kethü ka ki nyuzeng kethü vaccine be bang kethü lo anchü ka shi rüzü kethü meye nyu no nye mhungung ge chenhu kati shi rüzü kethü rhorhi 1000 Days Campaign tsü khinshü shibin. Health and Family Welfare Kilonser P Paiwang Konyak le ndu Kohima nyo tsü khinshü sho zo kethü le ntsanyu ne bin zangka tse shi kawa thü ono hyun solo ya tsü lo kawa tsi nyu thü lo ti tse shü lo ANC kethü ka ki nyuzeng kethü awang kho ka vaccine pe bano kawa hone sorkari kethü ka lo Village Health and Nutrition Days ka khishü hü kethü tsü lo lo ntsanyu no min kawa thü lo lo tse zo shü. Ntsanyu no ashu hen lo rhenrhü mi pen tilon rüngenyu chenhu kati tsü shi kawa thü shü melo keshü tsi ne binyo tse kethü Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema le zo shü. A le zo wo Nagaland le ANC kethü ka ki nyuzeng kethü vaccine pe bang kethü tse tsü le nkazü nyo kerho tsing ka binyo lo tsü le tsü rüla shati kemü kethü ka zon ni theri ki bin kethü tsonzhü wa kemü rho kedü phu kerüzü tho tsü tenyemü tse kethü kong dene chonpu kethü binyo tsügenyu kehun ka lo kendo nyu ka tse lo wa le tsü pe sen thü shü wo kerüchü thü kelü shü lo department lo NGO deno lo tho tsü pe ketsü gü thü shü lo wa ti tse shü. Phek Sorkari College PGC le ntho jü nne wen kelo tse joji hensin Cultural Day thü kethü ka Nagaland an la Ganeshan le bin zo kethü le aphu tse nsharhi nyu le phu ho shü kenjü tsü rüchün shü lo lesü kesü nyu kono an pfü agenyu mu akatse lo wa genyu phin rüchün shü lo tse zo shü lo college no atho jü kentseng gü thü shü lo tse shü. Kilonser Temjen Imna Along ko zo PGC le Phek District selo kesü tho shi shü kebin tsü shen shü lo no kawa tsing gü hü guno lo tse zo shü. State Health Department le Mon lo Kiphire District huka Birth Waiting Home tsü thushi ti bin tse kethü Nagaland Health Kilonser P Paiwang Konyak le ndu zo shü lo tsü le kethü ka ki phu kerüzü zo hi kala nyo lo tho nyu no shio nyuzeng kethü thio nyuzeng kethü ka aju nyu meye anyu ne sila kehü tsü thü nrho lo nrang kong ka thü bin. District tsüri kensheng ka tezi kekwen bin semu wo bin kebin tsü seni mhe lo wo nyuzeng kethü ka aju nyu le tezi tsung meye semelo keshü gü hulo mo sila kehü tsü nrhi lo ti. Tezi kekwen bin kenshen den Kohima, Dimapur, Mokokchung tse ka kebin nyu tsü wankho aphu ka tezi hulo melo shü tse ko a le zo shü. Tsong tezi pe metsü kethü zo kezün tho thü ti tse shü lo tezi pe tsü ma kehyun keni shü lo tse süda ko shü. Nthu Civil Services Day rahu bin jong gü hinü civil lo tho nyu no atho kawa tsing pe süda tsü shü ti tse rhi ketsü ni no nrang kong ka jong hi thü hü. Nkazü keda gü Droupadi Murmu le jong gü zangka tweet nyu zo wo civil lo tho tsü le sheno kü lo Sardar Patel le zo keshü hon tse tsü le süda khu kesen de nyu ketetso tsing gü ka binyo tse shü. Vice President Jagdeep Dhankhar ko zo wo civil lo tha nyu ne sumu tse so kelo tho no nkazü temi meme kethü aphu ti lo ti tse kebin tsü shen shü lo Amrit Kaal le nkazü süpe kenjü lo wa kelo nyu shüti tse kebin nyu tsü anyu tho sü melo shuku binyo tse zo shü. Medan Kilonser Neiphiu Rio ko civil lotha nyu aphu kelu shuo jon hi nü keda nyu den ne sorkari department kechacha ka administrative heki thüshü kehü tsü rüchün hü tse shü. Tsong tsü den tho kewa tsü shen shü lo anyu no atho wa pe meno then kelo nyu thü lo kethü ndo guno tse zo shü. Haguni All India Radio Kohima nyu jolo den no binyo. News on Air app lo YouTube channel AIR News Kohima kako jolo hi nü wa. Assam lo Arunachal Pradesh hule terhi zo kevü kebin tsü zo kenthon pano laso. Assam Medan Kilonser Himanta Biswa Sarma lo Arunachal Pradesh Medan Kilonser Pema Khandu hule ndu New Delhi ki Union Home Kilonser Amit Shah mhundu ka tsü thüsü penshü. Union Health Ministry le state lo Union Territory deno nkazü nyo district tsi ka food street tsi thülolo tse shübinyo. Aphu no ketükon kenshü lo wa kethü hon seno wo kecha nyu kono tsü theno ti tseo thü shibin lo National Health Mission le Ministry of Housing and Urban Affairs zon tsü thü ti lo Food Street meka kechü rüka crore meme senti. Kiphire Police le drug kesen wa kemetsü ketseno ti tseo Anti Narcotic Task Force penso shübin. Nagaland Police Headquarters le zo keshü nzengo gazetted keda nyu me hensing ka task force tsü penso shübinyo tse Kiphire Superintendent of Police K Swarnambika le zo shü. Tsong Kiphire Police le lesü ka den ka drugs kesen wa kemerü la zo zen shüpa heno süda zon kenthon tse ti lo Anti Narcotics Task Force le ho tha kekhen MVCP dene drugs song nsinshü kethü tsü ketsen tse ti tse shü. A le zo neo state sorkari lo ntsenyu kecho bin, süda kenda bin, kanyu lo kam ki kecho bin tse district gunyu cha shüo sülono tsünyu hütinao drug kesen tsü nrilo lo tsü kenren tho tsü le aphu khugenyu kendonyu lo wa kenhunyu lesü ka rünyi council jolo temi süda tseno tsünyu rülo tse koshü. Süda kono tsü tho ka shüpa henyu kechüshü lo drugs gumo kehunno ti tse joho keshü National Narcotics Coordination Portal le Union Ministry of Home Affairs hensing ka ndo shü kebin tsü lo shülo tse ko a le zo sin shü. Kohima Deputy Commissioner Shanavas C le zo shü kebin ne Kohima District hensing dawa jen kehü ka deno nko sa tse Drugs and Cosmetics Act 1980 lo Drugs and Cosmetics Rules 1985 nyu teju 65 gu nzengo Schedule X lo H hensing nyu kebin drugs den jeno tse shübinyo. Tsong Schedule H lo X nyu kebin dawa den tsü le doctor nyu ne zo keshü nyu nti lo di kho thu shüyo tsü kho nti pe jemelo shü lo tsü kejwen lesü register kecha thuo doctor gu address keho gu zen di kho pe jwen yo thupe bimelo shü lo dawa tsü jwen kehü ka deno joho keshü hi khisho shüme zo ka CCTV camera pe kanyu ki kam ki tse shülao kenu kenrü tsü tangkawa thulo lo kerho tsing ka shühu hon tampe bin shülo tse binyo. Kohima District Drug Controller Authority meye District Enforcement Force le tsü den ne CCTV camera lo register kesen tsü shwi zin bin ti tsong ashü tsün tse jolo ni pe Kohima Deputy Commissioner ki shüti. Joho keshü zün kemenyu tsü teju kenjü gu hensing ka kenunju pe mpfüti tse DC le zo sin shübin. Air India le ndu Emporium Skills Training Institute Dimapur ka Nagaland nyu lotho nyu kekejütho keri tsingyu thuo North East ka cabin crew lotho binge nyu tenyu nyu 78 zeno bin. Emporium Training and Consultancy Private Limited Nagaland ka kejü lo kebin den le thonmo lo thonyu yeti Air India le ashwe tsentse cabin crew tsipfün lo kenyeki keranyu hepfün tse zeno wo arhorhi thwe ngon ti tse ndo binyo. Kenkhin thwe jolo kentsenden zo ani shiti. Nagaland le ntsenyu nyuno nyhemu gunge chenhu keti razü kehwe rhorhi 1000 Days Campaign keri tsingwe tsü khinshwe shibin. An La Ganesan le Phek Sorkari College Cultural Day kabin zo kethwe le lesü kesü deno an fü agenyu mo akazü phin rüjün lo tse koshe. Lo State Health Department le Mon lo Kiphire District huka Birth Waiting Home rhorhi tsü thweshi ti binyo tse Nagaland Health Kilonser P Paiwang Konyak le zoshe. Nthu khi shenra jolo dane tsü so ntso ka shibon khwe lowa kachacha le thwe shenran ka keri tsingwe ka anosha lo alowa le thwe kashen no ti.